Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi beddemma, anda ad nuɣal i tikkelt nniḍen ɣef temsalt usleɣmay ajdid i d-tewwi la JSK, Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, mačči Ṣwilaḥ akken t-id-nniɣ, ɣelṭa akkagi iḍelli, xas nura-t-id Ṣwayeḥ. Donc, ad d-nini kan ass-akini di tɣamsa, Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, yewwi-d awal di yiwen l'entretien, netta i tikkelt nniḍen akked uɣmis n Compétition, yewwi-d awal ɣef ssebbat ifi tanemhalt n la JSK txeyyer Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, Ɛmer Ṣwayeḥ i d-tettwalim akka dakini, donc, acuɣef i t-id-txeyyer tnemhalt n la JSK? Tamezwarut, yenna-d Mass Yarican, yenna-d, asleɣmay-akini ad d-yaweḍ azekka n wass n lexmis, ass n lexmis 4 nuvember 2021, bac ad yebdu leqdic-ines, u ad yestenyi yiwen leɛqed useggas n leqdic di la JSK. Ad yestenyi leɛqed-akini, umbeɛd aseggas, ma yella les résultats d lɛali-ten, ad rnun ad prolongin aseggas nniḍen. Ɛla ḥsab ayen d-yenna Mass Yazid Yarican, yenna-d tanemhalt n la JSK, wwḍen-tt-id azal n 50 n les demandes neɣ les CV, les entraîneurs, surfet-iyi, i yebɣan ad qedcen d terbaɛt n la JSK, meɛna tanemhalt n la JSK txeyyer akkagi Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, u yenna-d, yessefhem-d acuɣef, yenna-d d netta kan i iwulmen di teswiɛt akkin, surtout imi la JSK tuḥwaǧ yiwen usleɣmay, ɛla ḥsab-is, ad yebdu kan, ad yebdu s l'activité, ad yawi sa touche dès le début, dès le début. Ɛla ḥsab-is, akka i iwala asleɣmay-akini ad yexdem. Yenna-d diɣenni Mass Ɛmer Ṣwayeḥ yessen la mentalité des Algériens, u d ṣṣeḥ en quelque sorte, imi aṭas n imyuraren n Izzayriyen i yetturaren di Tunes, rnu-yas d lǧiran, nekkni akked nutni, akked Tunes, d lǧiran, nemwalaf. Rnu diɣenni tamsalt n la communication, yebɣa ad d-yini diɣenni imahat tutlayt, la langue, donc ad yishil i netta akked imyuraren ad ileḥḥu wawal gar-asen. Voilà d acu i d-yenna di lmezwir, yenna-d tura ɣef les objectifs, yenna-d nekkni nfiksi les objectifs d usleɣmay-akini, bac akkenni, bac le premier objectif, ilaq la JSK ad turar le premier rôle deg winnat, di tilɣuɣa. Tis snat, ad truḥ mebɛid di la Coupe de la CAF. Voilà d acu i d-yenna, u yenna-d nekkni di tama-nneɣ, tama tnemhalt la JSK, ad s-tefk akk ttawilat i ilaqen bac ad yessiweḍ les objectifs akini. Voilà d acu d-yenna Mass Yazid Yarican, donc, di l'entretien akini i d-yexdem Compétition, akka wen-id-nniɣ, Compétition, i d wi mkul ass yettili-d akka un entretien, yettxebbir-d ɣef la JSK, d lɛali, c'est une bonne chose, ncallah ad tkemmel akkagi, akka tettwalim, d waki d l'article i d-yessufeɣ Compétition. Voilà, ma d tama ayen yeɛnan asleɣmay-akini, i les réseaux sociaux surtout, aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as, niqal llan kra tɛeǧben acuɣef akka d atunsi i d-wwin, mačči d arumi, d un belge, suisse, tɛeǧben abrid amezwaru, mbeɛd imi walan CV-ines, amek i yexdem akkit, Tella yiwet tama tcekkeṛ-it-id, tenna-d yernu diɣen ad t-nwali d acu i yezmer ad t-yexdem, nekkni ad t-nḥaseb ɣef les résultats. Tama nniḍen, elle est hostile, teẓram anwi i yettilin hostile, wid yettilin hostile d kra n tewriqin-nni, i fi wen-id-hedṛeɣ, mačči ad nettɛawad mkul ass widak-nni akken i ttwaxedmen. Voilà, donc, Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, akka t-id-tettwalim dakini, yettbin-d belli iḥemmu, mi ara tili temlilit, iḥemmu, yettɛeggiḍ, voilà, icudd ɣer temlilit, mi ara d-tili, donc, tettwalim le geste akini, c'est un montage i nexdem dakini d'une photo ines, ɛla kulli ḥal, newwi-tt-id di internet, donc iḥemmu, yesɛa, akken qqaren, lḥamu ɣer temlilit mi ara d-tili. Donc, voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d acu kan, bien sûr, tura akka d asawen, icba-yi-d Rebbi, imahat ilaq ad rren yimdanen lwelha-nsen ɣer wayen i d-yettilin, akka acḥal les entraîneurs tura i tbeddel la JSK, imahat yezmer lḥal ad yuɣal d aɣbel ar zdat, acḥal tura, ma nenna-d kan acḥal i d-yellan ar tura, ad d-nesɛeddi kan ttṣawer-nsen, ad ken-id-smektiɣ, yella Franck Dumas, akka tettwalim dakini, Franck Dumas, Denis Lavagne, Henri Stambouli, rnu-yas Hubert Velud, rebɛa Iṛumyen i d-iruḥen ar la JSK iseggasen-agi ineggura, i 3 snin akini, umbeɛd ur temsefham ara yid-sen la JSK. Yezmer lḥal ad d-yawi une mauvaise publicité i la JSK, ilaq leḥder ɣef wayakini, axaṭer mulac ma tkemmel akkagi, les entraîneurs français, yezmer lḥal ad ttawin, ad d-ruḥen ɣer la JSK, surtout ticki ara ruḥen avec, amek i s-qqaren, cwiya n zzɛaf, cwiya ur sen-yeɛǧib ara lḥal, la manière, akka am la dernière fois, Denis Lavagne amek i iruḥ, d yiwet temsalt ilaq imḍebbren n la JSK ad rren lwelha-nsen ɣur-s, bac akken xas iruḥ usleɣmay, ad iruḥ d'une façon posée, axir ad tili une cérémonie, axir bac akken ur tettili ara une mauvaise publicité i la JSK. Voilà, dɣa, imi d-newwi ɣef wayakini, tella-d une émission ussan-akini, di yiwet tiliẓri, anda Hubert Velud yeqqel-d ɣef wayen i s-yeḍran dakini imi iruḥ, ça risque d'être un problème, imi ara d-iḥekku akkenni, c'est une mauvaise publicité i la JSK. Voilà. Donc, yeqqel-d ɣef wayen i s-yeḍran akkit dakini asmi iruḥ Hubert, asmi iruḥ Denis Lavagne, akka i t-id, surfet-iyi, ad t-id-sekneɣ, Denis Lavagne, i la chaîne, i di la chaîne, amek i s-qqaren, Lbilad, yewwi-d ɣef wamek i iruḥ di la JSK, dayen, iban ur s-yeɛǧib ara lḥal, rnu-yas wid iruḥen uqbel diɣenni, am Hubert Velud, am Franck Dumas, rnu-yas Stambouli, kul mi ara ruḥen, yella uɣbel, ilaq la JSK ad rren lwelha-nsen ɣer wayakini, bac akkenni udem la JSK ɣer les entraîneurs tmura n berra, ladɣa wid n Fransa, ur yettbeddil ara, ad yeqqim le respect gar la JSK, udem n la JSK akked d isleɣmayen akini. Voilà, bɣiɣ ad t-id-iniɣ akki, mazal ad nuɣal ɣer le sujet-agi, parce que c'est très important. D aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ i tewriqt-akini. Donc, azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-yaweḍ ɣer dakini, ad d-yaweḍ ɣer Tizi Wezzu usleɣmay ajdid n la JSK. S yal imir, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-iniɣ kan yeqqel-d ugeffur ass-akini di Tizi Wezzu, akken tettwalim tteswira-yakini, le centre-ville n Tizi Wezzu, yeqqel-d ugeffur, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, d lfal lɛali, ad teḥyu tmurt, ncallah. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat, akka ciṭuḥ, ad d-nawi kra isallen yeɛnan akkit le football akked wayen nniḍen di tmurt-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.